toe, ayak parmağı, skin, deri, bone, kemik, muscle, kas, heart, kalp, brain, beyin, blood, kan, lungs, akciğerler, liver, karaciğer, stomach, mide, throat, boğaz, nerve, sinir, vein, damar, groin, kasık, buttocks, kalçalar, lower back, alt sırt, ankle, ayak bileği, wrist, bilek, kidneys, böbrekler, joint, eklem, cartilage, kıkırdak, eyebrow, kaş, eyelashes, kirpikler, jaw, çene kemiği, palm, avuç içi, heel, topuk, armpit, koltuk altı, spine, omurga, ribs, kaburgalar, intestines, bağırsaklar, tendon, tendon,